corazones, espero que estén bien. En el video de hoy me llegó un paquete y yo he pedido algunas cosas pero no sé de qué, así que voy a abrirlo. Espero que sea mi paquete de Squishies, porque no sé si es o no lo es. Ok. Esta cosita. Oh my gosh, suena súper duro. ¡Oh, mi pandita! ¡Oh! ¡Qué lindo! ¡Es gigante! Casi igual de grande que mi cara. Huele como que a un jabón dulce. Súper rico. ¡Wow! Y tiene la licencia de Kibru. Ay. ¡Qué lindo! Oh my gosh. Bueno. Esto tiene unos poquitos. Es como que sí, no lo pintaron tan bien, pero no me importa mucho. Me encantan los dos. Oh, los amo. Estoy súper feliz. Pues espero que les haya gustado. Bye.